si Pedro nung hindi pa siya napupuspos. まだペトロが満たされていない時です。 Alam niyo, minsan pumapasok sa atin yung talagang worry, exhaust, di ba? Lahat yan when we are not spirit-filled. 知ってますか？霊に満たされていない時、私たちにはよく不安や心配が入ります。 Para lang spirit-filled, pero hindi talaga. 満たされているように見えるけど違う。 Malakas lang ang loob. 気が強いだけ。 Kasi dito yon Peter walking on the water. なぜならここではペトロが海の上を歩いていると言いまし Matthew た。 chapter 14, マタイの14、 27 to 31. 37から38。 Sabi rito, nasa boat sila at madaling araw yon. 彼らたちは船にいました。 Nakakita rin si Jesus na nakatayo sa may tubig. そして向こう側に水の上にイエスが立っているのを見ました。 Sabi nila, multo, multo. お化けお化け。 O sabi nila, but Jesus spoke to them at once. だが主は彼らたちに言われた。 Don't be afraid. 恐れ He るな said,。Take courage, I am here. 私がいるから勇気を持ちなさいと。 Sabi mo nga, magpakalakas ka. 勇気を持ちなさいって言ってください自分に。 Andito ang Panginoon. 主はおられる。 Amen. 28. 28。 Then Peter called him. するとペトロが答 Called え to てい him, った。 Lord, 主よ、 if it's really you, もし本当にあなたなら、 tell me to come to you, walking on the water. 私に水の上を歩いてここまで来いと命じてください。 Amen? アーメンですか？ Lord, kung talagang ikaw yan, 主よ、本当にあなたなら、 papuntahin mo ko sa iyo. あなたのところに行かしてください。 Yes. は Sabi い。 ni Jesus, 主は come. 言った、来なさい。 Jesus said. 主は言われ So ました。 Peter went over the side of the boat だからこそペトロは and 船から walked 出て on toward Jesus. Ayan na. 水の上を歩いてイエスの方に行った。 Naglakad naman talaga siya. 本当に歩けました。 Woo! わあ、 Amen. Sino malakad sa Panginoon? Woo! 主に歩いている素晴らし Punta kay い。 Jesus. Punta talaga ako. 本当にイエス様に行ける、近づく。 Tinawag ako ni Jesus. Sige, lingkod 呼 ako. ばれたから使われる、行く。 Simba ba? Simba ako. 教会ですか？行きます、教会に。 Gawa. ミーティング。 Okay. But when he saw the strong wind and waves, ところが、 Ayan. 風を見て怖くなり、 ang buhay talaga hindi naman laging smooth. 人生はスムーズではありません。 Tapakin mo yung katabi mo. 隣を触れてください。 Hindi laging smooth ang buhay. 人生はスムーズなものではないんです。 Hindi laging hina process, い sabi nga つ ng も iba. 花畑ではないんです。人 Hindi 生は laging at peace. 平和じゃないんです。 There are strong, sabi mo, strong winds, 強い風は存在する。 waves. 波。 He was terrified. 怖くなり、 Yun na. Natakot na. 怖くなっちゃったんです。 Nag-alala na si 心配しちゃったんです。 Peter. ペトロは。 Kahit na ang nasa harapan niya ay si Jesus. 目の前にイエス様がいるのに、 Naranasan natin yan. Diba? 経験したことあると思いま Kahit す si。Jesus ang nandiyan sa harapan mo, pagka tinignan mong kaliwat ka ng problema, たとえ目の前にイエス様がいても左右の問題を見てしまったら、 tinignan mo yung mga nangyayari. 起きていることを見てしまったら、 And then he began to sink. 沈みかけたのです。 Save me, Lord, he shouted. 主を助けてくださいと叫び出した。 Amen? Buti na lang. Sabi mo sa katabi mo, pagka namumroblema ka na, malubog ka na, sabi mo, Save me, Lord! 沈みそうになったら叫んでください。主を救ってくださいと。 Kasi agad-agad inabot ni Jesus ang kanyang kamay. なぜならイエス様はすぐに手を伸ばした。 At may kasamang sermon. そして同じく説教も一 Di 緒 ba sabi に。 niya, なんですって？ Why did you doubt? Di な ba? ぜ疑ったの？ Bakit ka nagduda? なぜ疑うのか？ Bakit ka natakot? なぜ怖がったのか？ Bakit ka tumingin sa kaliwat kanan? なんで左右を見たの？ Hello! 皆さん、 Kasi ganito, para maiwasan natin ang counseling lagi, pakinggan mo yung Word of God. 説教を避けるようにいつもちゃんと御言葉を聞きましょう。 Hindi naman sa gusto, ayoko mag-counsel. Kaso minsan, yung the Word of God already answered you, カウンセリングが嫌だからではありません。もう御言葉がいつも教えているのに。 mamaya kakausapin mo na naman ako, Pastora. 教えたのにまた後でパ Kasi ス yung トラ、 kaliwa ko, kasi si sister, kasi si brother, kasi yung problema, kasi yung bayarin, お姉さん、お兄さん、支払いがって。 kasi yung sakit. 病気が Don't doubt. 疑わないでください。イ Jesus already said, エスは言われ do ました。 not worry. 心配するな。
Pag ikaw nagsimula magduda, lulubog ka. 疑い始めたらあなたは沈み始めます。 Sabihin mo sa katabi mo, ayoko lumubog. 隣に言ってください。沈みたくない。 Ayoko lumubog. I want to walk in faith. 私は信仰まで歩 I みたい want。to walk in an extraordinary, supernatural life. 自然を超える素晴らしい人生を私は歩みたいって言ってください。 People walk on the street, people walk in the, sa mga kahoy, sa mga semento. Ito It's adoro. different when you walk in the water. 人は道路を歩く、道を歩く、木の上を歩く、でも水の上を歩くのはまた違いま You す。 can have ordinary life, but it's different when you have a supernatural life. 普通の人生の他に自然を超える人生は存在します。アーメンですか？ Kailangan nyo hindi nag-aalala. だ、そのためには心配してはなりません。 Okay, pag nakita mo yung kaliwat kanan, balik kay Jesus ang tingin. 左右を見たらまっすぐ主をもう一度見てください。 Si Jesus na nagsabi sa yung halika. イエス様が来なさいって言ったん Si だから。 Jesus na nagsabi sa yung huwag mag-alala. Nag-aalala ka pa イ rin. エス様が心配するなと言ってるのに心配して Si るんです Jesus か？ na nagsabi sa yung tama na yan. やめなさいと主は言われた。 Kakausapin kita. 話してあげるから Tutulungan kita. 助けるから Then do it. じゃあそれをやってください。 So you will not sink. 沈まないよう So に that you will continue to walk in a supernatural life. 自然を超えるような人生を続けて歩めるように Woo! Hallelujah.